Ndawe, eba ngwatsaho wende ne hunu. Bala ngwafikiri kentsi wadjo hatru wakati wa zibu, bala ngwafikiri bala ngamhuru. Unike shononde. Unike shononde. Trende. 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 Ewa, unu rilo mavunani. Na watru djo redjezo wonyeze arudhi, riwaze sha de fede yahatru sisi. Apvo naritsopa misindano yahatru, riredjo malaoni hao ravundze, rihentse mapesa. Enyumba mna mali ivundziwa, na pvo ngodjo kaya mze waho nde ivundza. Sha mi mbabangu mi kadoka mi naye, apvo mi ntsudjuwa ndrongo ya zirenda. Yo garini mwa wandru kautsaha hindri. Mi ntsina ndrongo zo hambesa, mi ntsudjuwa ndrongo. Asha, kerufikiri. Parce que sa ngodjuwe za wa hantsi yao. Nge nuka babili. Nge lazimu wambe kudjamba, ngapvo djudjiri problème parce que ngamdjo kaya, ngamdjo fanya action ndziro pvanu kao, ngodjo sante. Ne action ya mwiso, yo kuna ukaya be udjo wambe ngo sante, kutsu sante. Voilà, amla fo ulime uwa mdjo uhangu uwa, mi tso utafurishe tinu vure, nubale nubehe pvahanu na wentsi. Wale wala Shiromani, haka udjira ge gardien, no ya Jordan Hall. Eka idja shetwani ya kwe. Non, non, shila tsi shetwani. Mwanadamu. Shila tsi shetwani. Wala, ngono. Ngono, ngapvo tsi ya Shiromani. Ngono, hau. Wale ngwali hada yao, kwambia. Shila shetwani. Shito Shiromani shila. Sha ngwandzo hane, zinu za kantsi. Wakati ko kapva hanu, rono Shiromani shipviri, katsu shira mbwa, harumwa dakika pvala, rono mvuli. Yawo ni wala bia djoka shila tsi shetwani. Ngarutsunga ze akili zanyu rizifanya ma mixage, rizimixe, pvanu mdja mdru hadali haunu. Pvanu ngamfikiri hindri. Pvanu ngarutsunga mada yanyu. C'est par ça archive ya wandru wayili wafa la Mwambasa, wafa ume wa shahuni. Mdzima djaka uhemba hindru iyo heli. Ya katsi Shiromani. Ewa. Oze Shiromani zila, ze Shiromani zila, pvanu kamtsanza mnelewa, pvanu vraiment tsi mwelewa ni. No bula enquête, zo koza mboya. Ah, nyo kitya hindri. Na usubira wandru. Ah, wala wandru wafa hali, wadjo shangaza wandru bahi. Halafu wedzi mabandi wangu wa Rose Noire hula wa ila, unu Club des Amis hunu. La Grillade. Club des Amis swafi, pvale mana mdombe ila duka unu Club des Amis, pvale mnandzia ola. Sha wesa ukubali ka shetwani uwe tsi mwanadamu. Pvanu nyinga shetwani ngadjuwa ba shetwani. Sha pvanu hadisi ya Shiromani, na mdru wa shuma, mdru wa mbe, wandru wa udébarquer hula, wale wandru wa dubula, wandru wa shangaza wandru, wandru wa fasambla upepe ya Shiromani namna ila, wandru wa ta, wandru wa regeze la monnaie. Eza bari makati ya hale iyo, kudjaka usubuti, ulamba ilo ndziani, à partir ya 7 heures ya masiku. Voilà. Wali wotsi djo subinoni shetwani. Voilà, ila, kapvatsi ya paroda ya inshi ze ndrongo izo, yadja yarambia. Sisi wambwe hadisi ka huwa subira ni shetwani, wa handjari mwa vera djao no Shiromani. Asubana kamwambo ka shetwani, Shiromani mwanadamu. Wala, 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 Shiromani mwanadamu. Non, non, Shiromani. Wala mwana hada yao tuambia. Non, non, non. Wala mwana, wala hambia. Ai, basi wapi tuambia hadisi ka wala. Tuambia, wala, tuambia Shiromani, wala, wala mapandi. Wala, wala mapandi, wala kama wale, Ufa. Ango fanyo. E mwana mkeda. Mi ntsudjuwa. Kutsudjuwadje? Mi ngodjo kame kaka de mina ntsi ya shida na be ndrongo. Ndatse mwana mkaka djedje pvanu ndjo paswa marumbo yaho. Ewa. Okaba mimi na ifa bo papa Savao. Za bari nini wandja hamu. Nonge kaula dami kudja djokana adja hata. Hata mweshelo ntsuna rengwa ne bahari kudja kama hafili fwe hali. Ndatse mwana hangu. Rantsi upvudze dje mwana mshe bo Salim. Za bari nini weni yenge. Mi tsufanya, neleze neleo. Nami ezo nabidi nifanye udora dza sowa, ila au niwe nife. Niwe nife, ba mimi ntsonewa. Zabari ni wandzo mdzima. Nami yeni. Muhimu angalia, angalia, wala wandru tsao. Wala wandru mba. La, la, la wandru wa Shiromani. Wallahi billahi wala nda. Wallahi tallahi wala nda, wala. Zinu zi haki maesha lusana mrengi. Amba. Ya makini ba mi Shiromani. Tsidja amani. Ye hunu udjo tsayi. Pvanu ngapvo wandru wandzo warimenyesha kunu shinda. Anu si tsi wedzi wedzi, si wedzi we staarabu. Sa si rende ridai mapesa hanyu, sayo. Yendela mapesa hatru. Yendela. Rahuze shiunga. Yendela izaro kumazulumi. Iyo be, zo sahau, ndahe Rabbal Alamina. Inshallah, pvanu apvaha inshallah. Zo mdru yandza afanye, ngudjo fanya. Alhamdulillah, Rabbil Alamina, zeshele wadjao. Apvo kapvatsi umani, ngarendo zatru apvo siku wasa tsena. Marahaba inshallah. Mendji, marahaba mendji. Ewa. Asante sana Allah. Marahaba mendji. Ewa. Marahaba mendji. Watru ye mrende sabari ndisa chirindi. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, watru. Olo Shiromani. Ye sabari ndi, ya kani sabari ndi. Subhanallah. Hayi bo mdza, rantsile kiyo ba karidja paro kano mani, mi Shiromani. Ndjadja nendze mdru izo ndrabo mi tsi shetwani, ze ndrongo mdru ngudja mwezisha hunu wo mbatso. Mi tsidja pvanu nibale mapesa yanyu nimredjezeni yapvo basi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarandzanao, aya, pvo lala unono, le namna iyo. Alhamdulillah. Ndiyo, nefisi no mdru dongera ngani uto dzitsoni, nipvurenda dzitso, nilitowa. Ndenge sizo yinu nidungwe mashisho yao, nilabweni yonguwe, niyatowe hadzima, parce que tsatsi lemewa, bunge lazima wambeze ndrongo. Halafu ya mwiso nde bunduki yinu, yombwade, abweni sanjo, ayo, yao, nge lazima utorutsiro amba biranzi, enge wambeze habari. Leo likoli hatru ngariro turani mutsango rahalisi. Wandru wandja turuni hentsi wandra mamishi. Kwa mfumo mdzima. Kuna djindilira. Ya, pvalola mdru hadja, baraka nami. Ala, tsipviro restaurant ndjo parisa apvo, halafu tsambilwa ka mdjo parisa pvanu, pvangu ntsopvira tsidja. Tsi hantsi wandru wawo hata ndjo redjeyi pvo masiku. Ala tsi ngedjo kiri ni ulali keri dungane mbapvi ride ratembee ka ngazidjo mkiniha. Yedje. Salama, alhamdulillah. Ça va, ngamnono? Wena djitsu hamba utsidje pvanu. Nazaha, hantsi bayi no hadisi mwana mme na mwana mme. Zane homo hudja. Ngasina ntsihu pvanu Nazaha ngutsohuzisa. Tso hamba ubaki pvala hundinde, ufanya mtsantsi na hutsango turu. Eretari yaho iyo, kutsi gentleman hata. Tsishiyo mkana baraka. Eza pvili Nazaha nde mwana mshe wahangu. Tsina uziya, tsimtamani mafleur. Au mde mwatembe, rongoza badao, andjo pomani. Mimi bo Nadjimu bidike ngodjo namna hangu kana mi tsi mndru wa mashaka mendji na fidjo le namna iyo. Amwisho nizo. Katadjo paro mana ndami nawe bo Nadjimu ngozidjuo ndo. Enda udjeredjere hadisi zahe mahari. Oh, sa pvo ntsi wendza. Harumwa ze ndrongoo zadjiri weka za kalima tsena ngodjo. Eba ngamtsaho ndrongo hindri? Si Shiromani, si karitsaha ndrongo tsotsi ndo kana, ena mdru yadhulumu mdru rimhukumu, basi. Na warisha kaone polisi ngaritsahao. Na pvo kakudja waziya, wahantsi ho ritsaha, karina ziya hautabisha wewe. Epvanu, ngamwandzo ndrongo hindri inu apvo ka mapesa myahundru. Na mniredjeze ze fei zile bazi kamtsudjuwa zila ngizo na ndrongo hindri ini. Eza ze fei karina djo zesi zasi she. Na runa nda sine shama shahatru, runa ni sundzu ya Mbadjini maudu rizambe. Apvo ngamdjo pva wandru wadje wahadisi wo nanyi. Okay. Efikira, sha kwandza ntsoba resto la shahula bahi. Ngamwandzo mdjo dja hunu, yasome ndrongo za nyumeni. Ezindru zilo hunu pia. Ena mba hindru hunu ngiyo na hadisi. Zo zindru zaka zamenyeha na kordi nzitremu. Wewe ngamwono, bo mze wa bahi mimi desha, sijua hata nihwambiye dje swafi. Mana ngohisi swafi kana zindrongo ngizo ngodjo dja pvanu djo kentsi harumwa hamba pvanu le sentsehe. Ha? Ahutrumbe la mfisha ngohisi swafi kana nge warumwa culture swafi. Mswabati wa bêtise. Nda pvanu mimi nasi hwanta sha ndjadjo andza nenzangu. Ye mpaka wende zaho. Sharti nenzangu sha ye karibaki hunu ngaridjo kolela ndaho. Sha tsi mpaka rilale. Baki. Ngamdjo baki. Mana nge sida pvo ndo mhara, mwanashe waho atsidjo djani kwe manyo, tsidjo hwambia rende mna loteli tsu, hudjo djibwa swafi. Eka kudjafanya zuka ya hupwe manyo, kana hupvume hata. Ah, bahi apvo nge tsi pvuku, mi ngodjo namna hangu, mi tsi mndru wa. Rende. Ngodjiso swafi. Rabi. Kuli ngo ndrongo za kweli ngaribaki yo karitsulala hata maulu. Karitsulala ngaribaki yo. We kaushopvanda mwono mme ngamutsambazo shehitswa. Kaushopvanda mwono mshe nutsambaze shehitswa. Unambe ndrabo nutsambaze shehitswa. Ambeza uwe hapva. Mwambiye za kweli. Razida hari puwa ridjeri we mbaba. Hanamba nifanye makwi za ufiritsi ne ridjo djo mu. Sha mimi ngamdjo kana karitsina ze ntsida zo shinda riwane nani. Angalia, rantsi za Razida wamisha uwe hapvanu. Sha nipvi hapvanu ndapvo. Bendine. Ngamina huba yaho swafi. Karangu usiku waripapanya ze bunduki mtsudja roho. Hata roho yahangu iremwa ni palo. Djuha wendza urano djo tabali utsoro. Djuha! Ndoroje. Ila mwambe shefu hadja lipve ze dégâts zifanya. Tsondi zo ngaridjo mtrane marumbo ha mdzima ha mdzima. Zaina, mimi ngamwandzo swafi. Ngamwandzo nirenge hazini. Hauka muhimu hangu ntsodo buwe matsoni huona. Reka ndo jardin, reka nde wopvani, reka ndo hangalia ishuhura, reka ndo hangalia lebanda, reka ndo ndjia to fukoni haho nurenge zize Zaina. Kuna udjitsa, kanga mi da mi nawe, e Komori inu ngaridjo hudjusa we Zaina. Ukanikeda mi nawe yo diwaza. Zaina. Sha ukana urenge hazini djo mkinishiya. Mimi tsirengwa tsende hawe we Zaina. Odo, bo mzamina mbaho uko swafi wopa. Djadjo subutu. Oko dja hunu ndo siku hatsuko bako manyuma weche. Ye djana mba ndrongo ndro djina rifanye bo rilo pvanu mdzadze Baraka. Na tsobaki hashiri so waidi hata siku. Bismillah. Kodo, ngonangalio shina mna swafi. Tsutsaha ndo angalia. Sha ndja zamba. Tsuketsi pvanu na wewe mna hadisi tsu. Ngamhushiliyo. Wanibaliyo swafi. Izo kweli? Wallahi. Ame ndro swafi wandro pvanda mi nawe. Ye baki. Ndjo baki. Naralale. Almuradi tsi wamba ngaridjo rilale pvanu sha karitsusiuha, ngaribaki washira ntabu tasi. Kapvatsi tabu. Sha pvo mtsohishiliya, unambe mna hadisi, mana ndo amba ridjiri hadisi ntabu tasi. Tsembi wambi wewe. Sha pvala, madu wadjane fikira, tsifikiri pvala ngauna mna hadisi ukana unambi. Mwandzo utrende wambi wewe ngendje ntimizi. Ye, ye, nena ndise mi. Haya, bismillah. Yeni hadisi zindayo. Nihwambe mna hale, au nihwambe mna hadisi kangodjo djibiwa. Amba mna hadisi ndjo djibiwa. Ezindru zilo pvondze yapvo piya tsizidiwaza, randzi nilo pvanda mi nawe. Izo kweli? Hayi. Kodo, yarende. Hata zitsoni vibre cœur. Ntsufikiri duniya ruda le fuko linu. Dami nawe ne shitrendwa shinu ba. Hata pvo ngombo rifanye. Tsudjuwa, bise keri ndri nuredjeze le suala ngombo rifanye. Hayi, tsudjuwa. Naritsubaki pvanu. Baki apvo nihwambe wana hale, bambe sehemu djo sterehiswa. Ok. Kado ya mwando wa vundzo Mbeni. Kado ya pvili wa vundzo Moroni. Kado ya raru wa vundzo Moroni. Waibiya mndru mdzima. Ye piste ya Razida kayitsurupve hapvahanu. Kapvatsi mndru yatsengeleya naye na mla mali mnyumeni hau washindana. Ngambishiha ukaya wamtsengeleya mfaume. Mfaume? Mfaume rimwandzao, le psychopathe tsiyo lidjideyo mfaume. Ngena armée ya wadjufu mwambiriliyao, hene amba wafanya ufanya. Ngambishiha ukaya udopvisa wandru sha kapvadja paro ndri ya preuve. Hafungwa nkado ndraru, sha hafungulwa. Yapvo ngena rimlahe. Ntsuamini ka widziwa udungana no mndru uwo. Wedziwa hiba watsurwa hitswa sha wenda zaho amani. Wandru wala, he namna nawaona, wala ngwaona sha tsonga wahiba upvatsina ufudjari. Ye hadisi yahe msindano ne ziromani, ngamfikiri ngiyo na djawabu. Kula zila nahamba, ene pvanu wapvira pvangu wadjulwao shiromani shiromani. Pvanu to wanantsi, wasa wandiso wandza. Namwishiye, ze ndrongo nandzo nimwambeni pvanu, yo secret ya daradja za hadju swafi. Indri? Tsono shiromani. Ayi, wena ndrabo, ni shetwani swafi. Shiromani shila tsi shetwani, ola mwanadamu. Na pvo ngodjuwo, ona, yetsi mdzima. Halafu zila hadisi yako lopva msindano wa doye uha. Zo kweli, wo lopva msindano. Sha no wazoka wa doye uha. Ula moroti, zila ndrabo. Aha, yapvo ngapvo taratibu, shido représenter wo doye basi nao. Hau. Yo plan lulu swafi. Ongonoja. Kamwishiya, ona, mna fikira ndjema rani yo mtsilatize wakati. Ebidi yo rendera hiba zindru wadingo zihiba. En tout cas, emi zidjoko kami ngamisho swafi. Ridjuso mdzor djiriha, bekwa warsindiha, bakar natso kiri, si ngaridjo wabiha. Hunu likungunyiha, ba ngaridjo kaptiha, rilema ne zindrabo za hanyu ridjo djiwa kamzimiha, wandru wahundrwa ni ba, aba ngaritowawo emizinga, wo ndo mwandzao wo djinga. Riva ziromani riroha, sha riratsa heriyali. Riva ziromani ridjibaye, matso na zombo za ajali. Ye siasa nde yarinasa, tsongeza ritsohenda pvahanu apvasa. Mwana menda fo barini mana kandza rengi kwasa kwasa. Karitsidjo wasa pva karina uredjei dingoni re hausiu. Dasi haundao, ngapvadjo lolo bao, sirila lomtao. Mapesa singa dau. Karina hamu nikani. Nikana contrat ndzima. Ngamrengao mapesa, mrinike makartasi. Kamdjarinika mapesa. Mapesa ala ritsohiba. Bo mze pvanu nungu ashenga zomba. Ha? Na mama suku ya leo, ya tso mtsambe zani she tso mfanye mza. Mi ntsu mrani. Bahitsa ma mdjo tso ne shene tsuhuwa. Rentsi ne zibwi zanga, mdjo urema. Mfanye mza. Sikira pvanu bora dasa singari ro mra, mdjo mtsambe zani she tso suku ya leo. Na mnilinde. Sama mdjo. Sikira pvanu bora dasa singari ro. Sama mdjo. Ngwadjo kufanya wewe. Ngamdjo kufanya nganyina tshibendri mdjo kuzifanya pvanu pvanu tsamba zishitwa. Ha? Sani ngamdjo kufanya tshino na pvanu. Wazimone na. Zingara bidu kini mtsamba zema ni ngwadjo kahona. Nipulie ba mtso muua, mtso mtsambaza. Nipulie, nipulie bwana, bwana mtso atsambaza, tsambaza. Nipulie, bwana nipulie, nipulie. Waza nguo djeri. Bo mze, madjambo wana barida kutsi no duba hapo. Una hantsi ntsa, bungu tsungu kantsi ya buba hibu na ngali. Mzazi bara, mi ntso djo shinda ntso kantsi namna neno hangela ntama duba asubuhi. Ye, tsidjamba ndu matsoni ntowe. Ha, urende? Kujazi wewe. Tsidjipvona na ntsu waili na pvitsa dami na uri. Ana mi tsidjipva swafi. Kasodo mweze na mno rema wana matso aho. Urende. Tsirende. Tsidja unangaliao. Udjisu swafi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sha tsonga na mparani pvanu tsi ndrongo zindji. Kama laada, wandru hazi kawafanya hazi, wandru onana, wandru wadja hadisi, wadjuwe namna ze ndrongo zapvira. Amfikiri kapvatsi ulo mdjeni, ukane hazi rakaniyo rakaifanya ipviri ndro. Ngwadjeliya wandru wahibiyo wandru, riwahukumu, hata ngasina mapesa, amdjo amba rirende ha fami. Ima ze ndrongo ndjo komwambeyani pvanu, ngazintabisha wo moyo, mana mdjo kana wandru wa madanyi, risa rizwelana sha, nge bidi rambilane ze kweli. Apvo amfikiri ye lera yo kana riziye, ze twabiya za widzi rakanizo, isa idja. Wakati rizambwa unu. Izo tsi kweli. Karina utsamba ze shamba. Ewa na bilo kana ngaritsambe zao. Ifore ni rahibe. Badi pvanu ngodjo ba ngarido rahibe, sha ngarido rahibe za barindi. Rika uhiba ntsongeza, apvaha ntsongeze ndi nire do rahibe. Halafu pvanu wewe utso décider weche, weche, weche. Uritsi harumwa chômage. Buka wahunde seve. Pvanu tsikafikiri rifanywa nanya ngasi pvwadzima. Sha ndjakafikiri wende djo kadjo ritsambazize shama. Shama shinka shina djo tsambaliya, ukatafi. Faut continuer combat. Ah, pvanu eka ngamtsingo handza munde mba ndrongo yo fanyi, mba ndrongo nyangu, hene mndru natsange, mapesa rahundra pvanu piya dera bwe duka uralime, sha rantsi ndrongo za widzi. Mi tsina shinda nienshi pvwasina ukana tsihibi. Hata kamtsutso nisikiniya hata. Tsikana hazi yakana mana nakahundra faida. Apvo ngamnihuro ntsione ndena dohiba ma innocent. Hata kamtsina hata mba imani. Ndaza bo djana mali, basi tsi mapitsi. Ika wanu ngwendo zao, si ngaridjo dungiya ze hazi zahatru. She shintaabishao, ndapvo yakatsi wa itsi djatasha. Wallahi wandzo waritsambazize shama shinu, wo kwatsina kweri. Wallahi tsi haki, wallahi tsi haki. Mndru mdzima kana udja tsambazize shama. Au imeri wani. Ala mndru urema. Kuna urimanisa usiku wa leo. Sima sila musha singana. Eni ndjindri, anu kamwaru kuzimredi bengu siho. Kodo kono oyi. Ibidi rifanye hata ridjo mara wadingwe ye hezi mwa iba. Ngaridjo kofanya rimteke mateka. Nono sina talo ziro djina. Before tajiri uno mwa. Yela washaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tsimparani pvanu nidje nidjuwe namna ze habari zendeleao. Tsirenge enquête ngamwendeso. Risa rifanya porte-robe za wedzi wararu. Ngiambisho ukana ngawo fukare ndo ushashi. Baina maha 20 wenda maha 36. Epvanu wedzi wanu ze habari watsutsaha ha directeur mlamali hindri. Na pvanu tsishiya ari za réseau za mafia ulo nizo. Tsidji kweli, tsidji ndrabo. Tuke mahakama ngwadjo fanya hazi yahawo. Tsishiya. Sha epva ngamtsongo nihadira hamwe djani hukumu. Tsidjo utsaha amani udémissionner. Tsivundzwe nyumba, tsipvoha ze mali. Iridi dja ngamnitowo hazini. Na mi ninatsongeza raunde yezi inu. Kudjarisaidiya riunde voti, itso ndo fanye zonza. Wabadili ngandzo mahakama ya kweli. Enda wadjeleze mapesa ya kashi wondrana nayo mhanyu. Ya uzabari ya tsombe habaki. Lieutenant, amino aminifu ka ngodjo fanya hazi yaho heli ya ladhimu, hata wedzi wanu wa zingaro. Kwezi, Madame Ministre de l'Intérieur. Ze ndrongoo warambiya zo yapvo, rangu tsindjiye hadisi ngaridjo zingare magwidzi zurwa yayi. Halafu ze problème zisha bashi mndru hata, mkasuju hata fanya, makati Mungu juzi kama mndru tsi hafa, ze ndrongoo za hisa, mndru ala mhadjwa kavumwa, ze ndrongoo Oui, mais angalie, angalie, wala wandru tsao. Wala wandru mba. La wandru hashiruma. Wallahi billahi wala nda. Wallahi tallahi wala nda, wala. Zinu tsi haki maesha lusana mpengi. Mlesha hanyu mredesha tu mpengi. Uchaguzi we hidja rifari yazi hisa wariyenge ondo fanka ya tsutwa mola rimrende. Tubala sula haze roho ngarindritsao. Ritsadzi hiro la tube wasi derikodzao. Warifa kwa itwa maya entsi derivudzao. Kartsi wa masula hamzika kwa derisi. Bala gari la shari amani ngamdjo lipvambaze buduki nkali futari. Lazima niwashangaze nidize baya siyadihe. Shiwapvambaze tsisisi ukainga mitayari mbali na itsambaze. Lobi katsidamiya djodja nisaidie nifakuya nifakuwa temiyo raha nifaliki ya jani. Ngamdjelo koya nibali ya mishababi ngamdjidairizi ya ndrongo za ufwari ya tsihimi hamdjidailia. Izina boka ngami sûr, ngami sûr na mndru ngona baho. Ntsi nge gérer wao ni wandru wajinga. Kaza tambo shangazo mndru, tambo shangazo mndru. Halafu zenu ngo izo. Pia, tsipo msima ngarwa jomo. Kiri mndru adazi kwa wono mheshimiwa. Ngarikao hilinu hata tsunda inga mdjituhume zikume harumwa mwaha ngarifunga utumu ngarwala hao ngapvusodza hana mdjihudu mtsi wa ukaniso meduwa ngamdjihukumu. Ngamhuzu ye baki no msomo wo faki na huleze kaki nivunze nhibe ya baki. Ndo tsivungule haki twama ya leo nizabaki ye wandzo ndo mangane za.